Bo sa ku simannan nos ta tokando e. I sigur mi, e mi ta enkantá e storia su tras, no? Mi ta enkantá su storia su tras. A mi a yega di splika esaki, pero aki rato nos ta yama laga juffrouw Uka me splika di esaki. Mirando mi amistad ku Rigel Isabella, el a yega di splika mi kon e kantika aki nase. Pero si bo no sa di dje, mi ta bai laga juffrouw Uka mes ta bisa bo. Uka sigur un feliz tardi. Welcome na e studio mas moderno aki na Aruba. Esaki ta XFM. Bon bini Kon ta bai hombre? Masha danki por fin. Por Nos a fin, logra. por fin di berdad, por fin. E schedule di nos dos gewoon. E no ta bai. E no ta bai. E ta No, pero nos a logra. Awe mes a lera bai. Awe mes casi, casi. Ultimamente no, mi no ta give up. Mi no ta give up. Nos ta determina pa yega XFM. Bo mester, bo mester ta innovativo, no? Den e Claro. radio di mas nobo tambe. Claro. De radio oyentenan, den estunan mas hoben. Sigur un tremendo proyecto by the way. Bunito Thank you. lugar. Masha masha danki pa e oportunidat tambe. Sigur ka. I pa e tempo si ta asina ku Rigel a bisa e ku Jandrey Hessen nan dos a komposita e kanshon aki. Anto Jandrey ta mi kolega tambe na skol di Mont Plaisir College Korekto. Mavo. Anto e ta ku mi di aña basa kaba uh mi tin un kantika pa boso aki. Mi bisa boso ta muchu riba man mi ho ban ward'é pa otro aña. E ora tin mas tempo ta drenta studio trempan. E ora e aña aki mi a app Hessen anto mi ta kuné ey Jandrey Kon a para, bo tin e kantika bèrdat ainda? E ta kumi, si, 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 e ta kla, e ta kla. Mi oke, wèl, grab'é riba kua ami keriendo, riba kuarto. Bo sa, manera esta li gaita, no? Ke men Nunka! Semper bo ta haya un, un, un demo, ta gewoon un, òf bo ta kant'é, òf ku kuarto, òf ku un piano. Asina e demonan ta. Esei ta kumi, no, Uka, no wòri. Raichel tin tur kos kla kaba aki, oke, mi ta manda bo. Ora el a manda mi, ta ta. Casi un CD caba de. Pero, pero e diferencia ta, y ami, atrobe, ami no ta, mi no ta músico, no? Mi no sa toca ni un instrument, mi no sa canta, único cu mi sa haci cu música Bo ta toca radio. primi Esei ta un play. instrument. Sí. Esei, na, na mi ta bai, único instrument, único cu mi como haci cu música ta play. Esei mi por haci, pero mi ta haya cu Rangel a hinca un, un sabor hopi moderno Sí, den dje, el a no? hinca hopi moderno. Mi tin mi yu grandi sin doló, e ta bisa esaki ta un gaita bailabel. Sí, y e ta zona asina bon. Aha, e ta zona hopi bon den otro. Nos tambe, ora nos a traina tambe, el a, el a keda hopi bunito, mi hopi nechi. Pero pa bai bek, ora ku mi haya demo di Hessen, Mi ta mende pero ki ta kla kaba, ta grabá kaba ku stem i todo. Anto mi ta, ken ta, ken ta kantando Jandrey? Ken ta kantando Hester? Mi sa, e ta, ah, mi brother. Paso, ya, nan tur dos ta toka ku buleria tambe. Korekto. Anto Mary Ann Rodriguez a kanta e, e ultimo parti. Anto e ora e ta kuminsá. Esun ku Ruth Mil a kanta? Esun ku Ruth a kanta, Oké. e origin, of e demo anto, Mary Ann tambe a yuda einan. Dus e ora mi ta mane, pero ken e guy ki ta? E ta ku mi Rigel. Awo, bos, ya, mi tin hopi mas edad ku bos, no? Sí. Pero nos ta laga teinan. Anto mi ta mane, mi no tin niun idea. I mi no ta echt bai un fiesta bailabel, pero Oké. ya, e ora ta ku mi sí, e ta toka, e ta producer, ki mi di, awel mi no sa komo ta wak, pero Rigel ta bai bira kantante awo. E no No, ta sí. keda komo kompositor, areglista of producer, e ta bai bira kantante. E ta ku mi ta kere. Ey, mi a yega studio di Raul, so mi a manda e demo. E ora m'a manda Raul, Raul ta ku mi, ya, ta Raidje ta manda su yu hòmber, nan ta toka huntu Sí, den buleria. claro. E ora mi ta kuné mi ruman, wèl bisa bo yu hòmber ku e tin ku bai kanta kantika pa mi pasobra mi a namorá di su stèm. Mi ta I mi ta manda. kòrda, ami, ami mes kombersando ku Raidjel, e ta bisa mi, oh, bo Tarek, bo sa, mi a manda un demo Pero nan a gusta den mi, nan ta, nan ta bi insistí ku mi tin ku kant'é. Tarek, mi ta kantante. I ami, mi no ta faya, ami tin hopi aña den e trayekto di músika. Dus mi sa ku manera si mi bisa e tin e talento, e tin'é komo kantante tambe, por ta e no sa, mi bisa por ta abo no sa, Pero eifonan nan ta bai adora, nan ta bai namorá di bo stem. Sí. Ami poko hende yega duna mi kippenvel ora ku mi yega skucha un bon kantika òf bon kantá òf asina. Dus e momento ei mi a bisa bo tin ku komprendé. E ta no, pero mi no ke lansa mi mes komo solista, Kantante. kantante, ku ke. Mi a bisa pero bo mester lansa bo mes, ami ta lansa bo. Abo djis keda bo a traha bo kantikanan, pero ya e bo e e momento aki ami ta sinti i haya ku ta bo momento pa shine. I mi no Anto sa, wa, ami sorry pa kortá, pero Aha. uka mi no sa Ki ki don bo tin pa pa konvensé un hende, pero Mi tin último e. ela bo tin e. Pakiko boso último biaha ku ama papia ku Rigel, ora nos ta sintá kombersando ke men, mi ta bai bis'é mi no ta bai kant'é no, mi no ta bai. E tabata asina sigur ku e no ta bai sak'é ku su stèm. I un par di dia despues. Mi ta, mi ta uh, introducí na boso. Prome bia, oh, ma no, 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 no. Uka tin algo ku eta que ta No, meneer, convencer. yung hende no bisa mi no, maar meneer Tarek me dia 29 eta bai tei na Mon Plaisir College. Bo ta mira, bo ta mira. Ando, no, pero de caso que me bisa, ma expliqué tambe, ma bisa, wa, Bera bo ta nobo, bo ta, e ta hopi bon, tremendo, e ta un musico gewoon petje af pe. Sigur. Ma ne ma yega studio di Raul, ma top'é, e tambe tabata tei, anto esei tambe m'a aprecia hopi cu e tambe tabata, el a mak mei ful e grabacionnan di cuart, di tambú, etcetera, cantante tambe. Y e ori m'a purba di spliké, y manera cu m'a bis'ele, Raul tambe tabata ful, y Raul tambe tin su trayecto di, Claro. di musico, como musico anto. Y a bisa le ta esaki ta bon momento pa shine. Bo tin cu comprende cu no ta tur hende paso aba skirbi e cantica. Mi tamba composita hopi den pasado. Nunca mi mes a canta un cantica, pero si abo como compositor a skibi e cantica, anto e tin su storia, su saus cu su conan, anto bo cante, bo a cante cu asina un sentimento. Un otro hende no ta bai interpreté asina bon manera abo. No, pasobra e, e tiene cu e amor, cu e pasion cu el a Claro, trae. e tanto amor que me confunde. Di berdad, no. Prome cu nos bai riba e siguiente cancion, pasobra esaki ta mi favorito, no? Esaki ta, Di mi tambe. Ami ta encanté y mi ta toke tur dia y poco dia mi a bolbe topa radio y ta bisa mi, nan ta bisa bo ta toke tur dia. Y tur dia mi ta manda un saludo p'e, pero mi ta encanta e cancion aki. Mi ke tochi un tiki tocante gaita. Actualmente, Conversando. Sorry, esaki ta Ruth ta cantando. Sí, sí, Es Ruth. un, Ruth Stewart, just pa e, e radio De, de, oyente es nan una. sa. Nan sa Aha, di esa. dje, nan a scuché Ruth, de Ruth de. Stewart ta un cantante di Unicas, anto el a cant'é conhuntamente cu Rigel. Cu Rigel. Ma nem a tendé, ma bisa ya, esaki ta bai, pasobra mi, mi conoce mi muchanan, antes yama nan mi muchanan, nan ta grandi caba, pero su color di voz ta hopi comercial. Sí. E por canta tur diferente tipo Sí. di, di cantica, anto mi a bisa esaki, e, e ta manera un gaita bailabel, dus mi a bisa no, esaki ta pa, pa Ruth cu No, no, Rigel. no, ami ta sinti cu e, e fin di aña mi so ta fuerte pa ta un Sí. e gaita di aña Ami tambe 2024. ta haya Ami y ta feel, y e ami ta haciendo mi máximo esfuerzo cu ta esey ta vivir Y ami ta haya y mi ta sinti Cu Rigel mester cant'e at least un Esey biaha den sí Magia mi di no Paz. sa, esey sí mi no sa. El a bisa bo no caba mas sigur. Claro. Pero mi ta bay, e cota e ta afo actualmente. Dus el a Correcto. explica mi su schedule, mi ta comprende full. Nan ta bolbe bay biaha aki pa di dia, ke men e ta, e tin su compromisonan. Pero mi ta bay make it happen pa un magia Rigel ta cu Unicas. Ah, yo no por bisa bo no, ke men bon wa. Mi ke touch gaita, gaita dicon pasobra M'a kombersá ku diferente, poko dia ta teni un kombersashon ku algun komersiante ku tin kompanianan i fin di aña e ta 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 un tradishon ku ta pone un gaita na bo kompania, no? Na bo negoshi, un gaita ta zona shopping night, esei ta e tradishon di nos. Un di e problemanan, i i m'a papia di esaki algun tempu atras, tin un poko skarsedat di gaita akinan na Aruba. No, nan, mi ta kòrda nan a sinta Tarek, mi kier, mi kier un variashon, pero m'a konta, na un man m'a kaba di konta tur e gaitanan ku tin. Sí, no Kiko tin ta hopi. pasando? Kiko ta pasando ku no tin mas gaita, gruponan di gaita no ta sigui mas? Tell us. Bo sa, pa kasualidat sa ki ta dje sinku temporada di Las Únicas, es 5 aña kaba eksistente. E no ta fácil pa lanta un grupo y e no ta fácil pa mantené un grupo. Bo tin diferente manera, nos tin diesocho integrante plus e dos sound crewnan, ta 20 diferente karakter ku bo tin ku deal kuné. Anto e no ta fácil. Banda di esei e ta eksihí hopi tempu y hopi disiplina y hopi plaka. Si bo no tin esaki, pasobra anos por ehèmpel no ta haya sponsor pa nos uniform of nos no ta haya sponsor pa pa na vestuario of sapato rinchi ren no gewoon ta di nos mes e tin ku bin dus sea nos tin ku hasi un fundraising of nos ta purba di ok nos ta toka tal toka anto nos ta wanta e plaka den y nos ta kuminsa e siguiente aña dus asina bo tin ku planning den e kaso aki tambe hopi grupo gaita Despues di covid, of hoy e temporada di covid a dal, ku tokanan a gewoon drop full. Drop. No tabata tin hopi grupo tampoco e tempo ei, mi ta korda, pero mane anos a purba di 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 diesocho integrante, dies so ta presenta, segun e regla di DVG. Anto nos ta nos a make it happen ku tabata tin algun presentacion, no hopi, ku tog nos a keda presenta, ke men unicas a keda. Despues di esei, bo tin hopi hende despues di e covid. Nan ke bai pasa Pasko afó, òf nan ke pasa Aña Nobo afó. Nan ke, bo sa ta, ya, tin hende bisa one life to live, nos no sa. I ami ta komprendé ful, anto einan mi mester a switch mi mind, meskos ku bo ta haya hopi negoshi, ami a biba na Hulanda, dus pa mi thuisbezorgd tabata konosí kaba. Di repente den covid tur a bira thuisbezorgd, ke e momento ei bo ta manera, ei ban kambia nos strategia, nos tin ku yega na e kliente, pasobra nan no por yega serka nos. Den e momento aki tambe mi mester a bisa, ok, Mi tin ku switch, mi mester ta un tiki mas open minded manera ta bisa na ingles. Esnan ku tin ku bai òf kier bai pasa Pasko òf Año Nobo afó, bo mester ta kon habrí. E no ta manera antes sma ku mi ta bisa, ey mi ta ku un grupo, mi ta kumpli, manera mi no ta bai yun kaminda. Ni kerstdinner nunka mi a bai. Semper bo ta kumpli ku grupo, pasobra esei ta bo duna bo palabra, bo ta firma un kontrakt, bo ta kumpli ku bo palabra. Anto den e kaso aki, Mi di no, mi ta bai ta un tiki mas flexible, mi ta bai flexibel, mi ta laga e muchanan biaha. Mi mes na binti 22 a bai biaha ke men m'a tuma un siman den december como bisa nan boso mag di bai bin bek. Enton nos a sigui despues pa sera fin di aña na Lucy semper nos a sera. A nos a di un parito kama y door di compronde pa otronan, bo ta un tiki empatia, anto e ora bo ta bo ta bisa no, bo ta bo ta compronde pa otro, laga nan biaha bin bek. Anto awo algun grupo ke lanta bek, nan ta manera, Uka, kon bo kon bo E ta bira dificil, Mi ke tuma toka, mi por tuma toka, mucha nan ke biaha aki, ami por ke ko. Anto nos a keda, of nan a keda den e pensamento di bo ta bo ta bisa ku bo ta kumpli, bo ta kumpli, bo no ta bai un kaminda. Pero hopi hende nan mente a cambia, dus mi ta haya hopi di nos a keda den bon contacto cu otro, por ehempel Rolando di Banda La Paranda, Vito di Catatumbo, Linchi cu Mama Rosa nan di grupo di Mama Rosa, ke men bo ta keda den bon contacto cu cu tur di nan, nos a lanta den, ta cu 12, 11 aña ya mi a cuminsa toca caba, ke men mi tin hopi aprecio y respet pa nan ta, nan ta hendenan mas grandi cu mi, pero e style ey bo tin cu innova, bo tin cu bay mee. Anto bo tin ku kumpli tambe ku esei. Si mi ta kere esei tambe ta hasi i una bes tambe si bo no ta consistent, Hopi importante. consistente, lubida. Pasobra ki ta pasa, bo ta perde credibilidad sta uno i di dos, ora bo ke stop anto bin bek di esei un, dos, tres aña, bo a perde bo musikonan. Claro. Bo a perde nan. Pasobra e otronan a bai kuné. Of otro bai kuné, hopi di nan ta bai den banda. Hopi di nan e momento nan ta yega pa nan shine den banda, anto e ora nan ke bria, nan ta bisa ey banda ta, pasobra gaita bula riba kaya abou e ta e ta un hobby, bo no ta gana hopi plaka, hopi hende kere, mester e lokual nos ta kobra ta nèt tur hende haya un, no eso ta propaganda no paga, un happy meal. Un happy meal kla, no, un biggie bag, un biggie bag, Wendy's, nos ta come Wendy's Ah, amo, danki, mi tambe. Pero, Biggie bag. Un biggie bag, bo ta, bo ta kumpra pa tur integrante. Ke men bo sa e, e, e tempo ku bo ta hinka den, e plaka ku bo ta invertí pa bai training, pa, e no ta, e no ta, ya, bo ta bisa worth it. Ya, sí, e ta worth it, pasobra bo ta mantené bo kultura, bo ta mantené bo tradishon, bo músika di Aruba, pero na final di dia bo no ta gana e plaka. Dus si bo ke hasi pa plaka, ami tur ora ta bisa nan, si bo kier gana plaka, Kumsa drenta hotel, kumsa drenta un banda, mi mes ta recomenda bo, bo sa pa bo sigui crece in. Pasobra den gaita ta un hobby, ta pa Gaita ta keda un hobby, ta just pa keda leuk. Pa nos sigui, awor nan a caba di scucha fin di aña mi so, boso tin un set di produccion cu nos tin cu los. E siguiente ta Bo Klompi Oro. Si, ban cu Como Te Pago. Como Te Pago, ahora, ahora vamos a decir, ok. Como Te Pago ta un cancion, e ta un composicion di, segun mi Leinier, e ta un cover, sorry, di Leinier, Na spañó. Anto Yvienne m'a pidié pa e kant'ele i el a puntra mi si na parti final e por tradusié na papiamentu. Mi bisa, uh, mi mes ta papia papiamentu, docente, pero tin biaha ora bo kambia letra, tradusié. E ta kambié, no? E no tin un sous. No, e ta kambia. Anto vooral den spañó bo mester kouteloso. Pero mi tin di bisa ku Yvienne a hasi un bunito trabou. E net n'e parti papiamentu, einan e ta mas sentimental, e ta touch bo mas. I e ta, ya, tin hopi hende einan nan ta yora. I bo sa, i hopi hende no sa, no? E kanshon aki originalmente ta na spañó i e ta dediká na nos mama, no? Korekto, na Hopi hende no sa de, na nos mama ta bisa komo te pago, kon mi por paga mi mama bèk? Korekto. I esei ta klaro un kanshon ku ta, e ta emoshonal, no? Klaro. Bisando eso mi por a kebe bèk Asina kinan. mi, bo ta Paso paga kon, bo, bo ta, bo ta bira emoshonal, Sí. paso kon nos por paga nos mama bèk No pa tur tin loke plaka. el a hasi pa nos? No tin plaka. I e kanshon aki mi sigur hinkando esaki den un, den un, den un um, sabor di gaita i tambe bai papiamento, um, sigur ta, ta, ta hasi mas emoshonal Sí, ainda. e toke. I vooral fin di aña ku nos Claro. mester kòrda. Ya, den e kaso aki nos mes a bira mama tambe, ke men hopi di mi integrantenan tambe. Dus e ta mas, e ta touch mas. I bo tin, ya, dediká na tur e mamanan fabuloso na Aruba, pasobra tin biaha nos ta lubidá riba nan, nos ta lubidá riba nos mes. Sigur. Bo ta bai, bo ta hasi tur kos pa tur hende, tin biaha bo ta lubidá riba bo mes. Sigur nos tin ku dediká na e mamanan bai bèk, si ta hende grandi, kòrda riba nan den e tempunan aki. I, ya, anos ta un hopi sentimental tambe, pasobra mi tin basta hende grandi ku no tin nan mama mas. I esei ta hasi mas doló, no? E mi ta kere ta ora nos laga nan skuch'é. Yo no bo skuchando Como Te Pago. Y las únicas y bien ta kanté. Tendele aquí. Como te pago por lo que te mereces. El tiempo que viví dentro de ti, esos nueve meses. Ay, dime cómo te pago por lo que te mereces. El tiempo que viví dentro de ti, esos nueve meses. Escutin su mamá leo y esto ya no tiene. Escutin su mamá na casi no ta aprecié. Mi que bisa busime, cuenter con corazón. Paso y amor de un mamá, de amor más puro cutina mundo. Con mi por pagado, paso go merecer. De tempo cubo a carga mi dembo entraña. Mis amigos mi pagado, paso go merecer. De tempo cubo a carga mi dembo entraña. Ku Dios bendiciona tur e mamanan fabulosas. Ey, esey ta Como Te Pago. Esey sigur ta trece um, e, e, e parti mas emocional, no? Nostalgia. E nostalgia, si, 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 si. Dushi cantica si, Sí. originalmente, pero tambe bai back na den e area um, hincando den un bachi di gaita, ta ta hasi dushi. Vamos pa siguiente, ma comprende nos tin e di tres, ku ta Di tres. bo klompi. Oro. Eso. Ko, ah, ah, mi tambor ta tosendo, ma si ta. Ah, bo klompi oro, contame di esaki, esaki ta Mary Kay, right? Mary Kay ta cantele, mi tin di agrega ku Mary Kay i tambe Ivian. Tur dos a kumsa kanta den Sobrinitos, tempu nan tabatin seis aña di edat. Oké. Anto, ya, banda di nan mi tin tur e integrantenan ta manera un klòmpi oro, paso sin nan no tin Unikas. Master. So Unikas no ta mi so, Unikas ta letterlijk e grupo kompleto. Nos ta un team, mi ta bisa una bes ku bo ta kana huntu, bo ta kana organisá, bo ta bo ta kumpli etcetera, tur kos ta bai magistral, Super, manera mester great, ta. great. I den e kaso aki Idris Boekhout a komponé, anto mi a hasi e parti di pregon, mi mes a komponé tambe parti ei, komo hinka e parti di ya kaya ta pidi pa uni kas òf nos ta kuchi kuchinan, nos ta sinónimo di Pasko, pasobra hopi hende ta bisa mi esei tambe dor ku no tin hopi grupo aktualmente. Manera mi a menshoná un rato pasá. Anto e ora mi a hinka esakinan den e pregon i Raul Piar a hasi e parti di areglo. No mas, laga nos escucha un pida aquí, tende? Esaki ta bo klompi oro. Bin amor y paz, bin bo goza un rato, bin nos celebra, cu un ritmo bon cayente nos ta festeha, e con galleta y malta, ritmo esencial, e wiri y e furuku, ta tradicional, scucha e voz na resalta, bon armoniza, musica di unica, la que resona. Hey, dushi tambe, oh. Las únicas a bimba dal strike one, strike two y horon, oh. Tres strike otro ki, oh. No, falta un mas. Falta un Falta un mas, wara, wara. Un mas na caminda, of Ajá. con? Nos ta, nos ta drentando studio back. Ok. Anto- Awor con bira interesante. No, nos ta drentando studio back. Ok. Nos ta sali na Magia di Pasco siman pasá djaluna. I mané ku nos a ranka sali, djamars ta tin dos yamada, djaranson un mas. Tin tres proyekto na kaminda pa ku Unigas. Anto un di nan ta grabando un kansion. No, mi tin ku bisa boso ta e gaita mas aktivo oke, no? Sí, anos, ya Grupo Betico tambe ta hopi aktivo. I atrobe konsistente, nan ta hopi organisá tambe. I ya, esaki ta un artista, e ta, e ta, e ta hopi grandi, internashonal, nashonal tambe. Oh, zus. Sigur. Dus den e kaso aki e ta, e ta pa nos ta un honor di, di por bai kompañ'ele. Mi ta kere ora ku ta zover ku nos drenta studio, mi ta hasi un meeting pa bolbe bin presentá e kanshon. Esa, oh sí, oh, oh, papi, oh. No, super great, mi tin ku felicitá bo persona i e, e famia kompleto di Las Únicas pa boso tremendo trabou. Pasobra no solamente di pone bon música, pero mantené nos tradishon na bida, Sí, no? sí. Mantené nos tradishon na bida, maske, manera mi a menshoná, tin poko skarsedat di gaita, bo sa make sure ku maske nos ta den tempu difísil, mester a sinti un rato adaptá. Sí. No keda ku e mesun mentalidat, mester a sinti un rato adaptá kon nos por sigui padilanti I awe las únicas tambe ta un de gaitanan ku ta moviendo super bon aki na Aruba. Sigur ku Ke men sí. pa bien, e Danki. team completo di las únicas haciendo un tremendo trabou. I pa mi mas importante, haciendo un tremendo trabou di mantene nos tradicion na bida Sigur den ku e sí. temporada di fin di Sigur aña. ku sí. Esei ta un parti importancia. Hopi biaha mi mes ta ta, bo ta cansa, no? Claro, Bo claro, ta cansa. claro. Vooral como a cuminsa cu 6 aña, no? Dus mi mes tin 33 aña den e mundo di musica. Anto ta yega un momento ku bo ta ok, mi ke un break komersial. Pero despues mucha nan ta, no, nos ke sigui toka, nan tin e smak, nan tin e animo. Anto e ora mi di ok, ban sigui. Aña pasá por ehempel mi ta graba un training, manera bo upload riba Facebook, bo ta haya. Bidim. No, pero e kabayeronan, un hende a Koy un video mandele den group chat di na Venezuela di tur e gaiteronan. Ata mi ta haya hendenan di Venezuela ta manda mi app ainda, nan ta manda mi app. Des poko dia dia ocho ta ta dia di Cecilia, Santa Cecilia ku ta dia de los musicos. Anto nan ta manda pabien ke kone. Dus e e pa mi a haya un honor y palabranan di elogio di Cardenales del Éxito, Maracaibo 15. Guaco, hendenan grandi den musica, esnan cu sa di gaita, sa. Esnan cu por tanto scucha y nan ta kiko un chikito pa Ta ken esey? Ta ken esey, pero esaki nan ta mescos si e temponan ya bo ta bisa un era ta bin Aruba, un gran combo ta bin Aruba, asina e temponan aya tambe. Por ta awo kinan den e generacion aki ta buleria. Un icons. Un icons, dongo. Dus un Awor bo ehempel. papia mas den mi idioma Awor, aki. awor bo papia mas den boso generacion. Pero esakinan ta gaiteronan del alma y corazon. Nan ta gaiteronan cu semper m'a lanta di chikito ta scucha nan cancion. Anto pa nan Super. duna un elogio, pasobra nan a bira caweta, pasobra e gaita ta tona papiamento. Dus nan ta, de donde son? Nan ta wak furuku, nan ta wak tambora di Pero gaita. no ta comprende ki ta Nan no canta. ta comprende, portugues ki. Ade ora e ta bunito toch cu nos ta m'a introduci na nan cu Super. nos ta las unicas, nos ta di Aruba. Aruba tambe tin e e cultura aki y nos ta canta na papiamento. No, super great mes. No, mi manera m'a menciona, mi tin cu bisa boso pabien. Danki, Doing a danki. great job. Awor m'a comprende cu fin di luna tin un actividad super great. Como docente di di Mon Plaisir College, conta nos. Correcto, dia 29 di november nos ta bay tin e tremendo Christmas Village. Super. Di 6 or pa 10 or na Mon Plaisir College Mavo mes. Ke men cerca di Mon Plaisir Basis, net pariba di dje. Anto nos ta bay tin diferente actividad tomando lugar. Dus ora bo drenta ta bay tin echt e Christmas spirit bo ta bay sinti, ta bay tin bari cushina bon surti, ta bay tin talent show di e hobennan di Mon Plaisir College. Dus otro siman mi ta cuminsa cu e ensayo cu e muchanan tambe. Mándalo ahí cabeza que. Nos ta seco mi amor, nos ta seco mi amor. Anto den e caso aki despues di e talent show nos ta bay tin un grupo cu ta pendiente ainda pasobra manera bo di no tin grupo di gaita. Esnan ku a lanta por ta ta nèt p'e amaneser gaitero di djasabra awo i otronan por ta a tuma sinku toká so, nan no ta tuma mas dor ku hendenan ta traha. Pero sigur ta bai tin e menernan, e meestersnan ku ta bai tin nan band di rock tambe ta bai toka. Sí, bia pasá mi ta kòrda bera, ma mira nan e menernan. Ta, ta. Meester Luc, Meester uh, Maas y e Mas, otro a mi ta di tempo mai, ma bai am Mon Plaisir College, mi ta kòrda meneer Maas. Aha. Dus, Di kiem? Ah. Sí, sí, mi ta kòrda nan tin nan mes un mini, mini band Mini asina. band, pero nan ta toka hopi bon. Esnan ku ta gusta alternative rock, esaki ta bo momento. Nan ta toka hopi mas. Ami ta, Super. ami ta amante di rock. Banda di gaita. Mi- Ta rock. Ta rock, anto um, reggae y, y ja, eh, un tiki varia. Pero si, nan ta toka bon y nos ta bai tin di mes. Las túnicas no por keda afó, ma hera keda sin haya nan. Um, pasobra nan tin Y, otro y bo meta booking. maneha nan. Bo meta Mi keda meta sin- maneha, mi ta Ruli, please, book, mi mester grupo. Anto, asina nos ta logra haya, pero um, Super. nan tin un otro booking tambe kaba. Um, ta bai tin Kiwanis Builders Club di Mon Plaisir College Mavo y Super. Havo. Nan ta bai bende popcorn, cotton candies, ta bai tin game ku nan ta bai pone, nan ta bai tin dino jump tambe. Um, di nos banda tambe di skol, nos ta bai pone um, raffles, ta bai tin door prize tambe. Um, nos ta bezig full all out ku, um, ja, bo por bisa ku buscando fond of sponsor. Um, esaki sí, pasobra ta pa skol y e meta principal di esaki ta pa nos um, recauda fondo pa innovacion den enseñansa. Master. Dus e meta ta Master. principal pa nos um, yega na e fondonan pa inverti den tecnologia, pa nos bin cu Digiboard, cu ProWise, cu um, whiteboards, saca tur e conan Cu ta di tempo di importante, ja. Milo, nos ta saca nan Sí, pa sí, sí, sí. Anto, nos a cumsa así, nos a cumsa ruim op, anto juffrouw... Paso ta ora, no? Ta ora pa cuminsa Sí, innova nos Sí, ta ora. Nos enseñansa. tin un tremendo director cu ta juffrouw Semerel. Nice. E ta sinta, e ta echt scucha nos, hunto cu juffrouw Snow tambe, pero juffrouw Snow a cabi baha. Dus, pero nan ta echt scucha nos, boso ideanan ta bon, anto mi ta si, ban sa ke kashi bieu nan ke afo. A mi, mi tempo, mi tempo ta juffrouw Snow cu juffrouw Gibbs. Juffrouw Gibbs. Ora mi a drenta tambe ta juffrouw Gibbs ta te, dus el a baha, juffrouw Semerel a bira adjunct. Awo ki nan ta juffrouw Semerel ta Ah, director. ma juffrouw Semerel como juffrouw di Spaans. Aha, E correcto, tempo nan ya, ke mi correcto. super great pa mira Si. con Mon Plaisir College tambe tin su cambionan Si, poco si, si. poco. Bo ta keda, bo por crece tambe den, den enseñansa. Y den e caso aki nos ke bay mas ma ma pidi full un quotation caba pa tur e whiteboardnan, tambe smart TV ke men nos a haci full esey di trempan. Mane escola habri na augustus, dos dia despues nos a cuminsa cana di biaha y cuminsa Super. prepara. Si bo kier ticket ainda tin obtenibel cerca mi na 568 8503. Cinco florin so pa entrada, anto bo por bin cu full famia, dus e ta echt un algo familiar, ta un actividad familiar cu bo por bin cu mucha chikito pa dina Super. jump, hobennan y tambe hende grandinan. E bar cushina nos ta bay stoke cu pan di Pasco cu ham, e ham di Pasco, anto no kere e beleg, no? No, No, e no, ham no. di Pasco. No cumpra na Superfood, go ham di Pasco. Ham di me. Pasco. Sigur tambe nos kier a gradici, tuma e oportunidad pa gradici caba Graficas Aruba pa e ticketsnan y si tin algun sponsor tambe, grandi of chikito, Welcome! bo por yama mi na 568 8503, si bo tin pagara tambe yama mi. So no tin Aruba. No tin Aruba. Den e caso aki nos kier a gradici sigur Graficas Aruba, DNU Lifestyle, nos tin tambe Eagle Aruba Resorts, Tribike, Sater NV, Caribbean Port Agencies cu pa casualidad ya a entrega of a donate, a don, ta un donacion, Un DJ board stay Wow. caba na school. Super. Esey ta bunita cu bo ta trahando anto ya bo ta haye, bo ta mire caba e ta den local tin di juffrouw Wong. Dus juffrouw a haye Juffrouw caba. Wong tambe mi haya pa Engels. Ah, juffrouw Wong tin su DJ board caba. E ke mi ante cla. Bon Pasco. Boso happy- cuenta, boso, Merry boso cuenta. Christmas to me. Boso ke Christmas Village, ami tin di mi. Esey a super leuk, pero no, e ta trahando hopi duro tambe den e team. Nos tin cu gradici tambe um, Superfoods, Cuts and Curves, La and Lu Fashion, Curiosa, El Louvre Witek, Noord Pastry, Van Dorp, Giannis, um, um, cu ta e restaurant di italiano, tambe Ola Shipping. Um, tur esakinan hopi hopi danki pa e giftnan chikito, pa e giftnan grandi. Si ainda por of kier donate, tambe cash tambe por. Paso um, nos tin e sound cu e stage, cu luz, cu tur cos nos tin cu paga Cu ta ainda. barata, barata, Cu ta no? hopi barata. Anto, nos mester di ayuda sigur pa haci e evento aki uno Super. bunita, grandi y pa trece ambiente di Pasco, lanta tur e spirito navideño. Sigur. Y um, di mes, manera mi a bisa caba, e tabay tin DJ Vibes tambe. Nos tin un mayor, um, Shamir Silvania, tabay ta e MC tambe pe anochi aki. Great. Na sigur u ka thank you so much pa pasa ka nos. Mi ta sigur un biaha mas felicita boso con tremendo. Danki. A mi no ta, mi por bisa un produccion. Awo yudame awo como docente di papiamento. Eso mi no a corrigi bo wori. No. No hinka mi esquina awo. Tin un No, produccion. Awo tres, tres produccion nan? No, e ta bira e produccion nan. Ok, Bo wak. pone artículo Ama, ama dilanti pone dje. un set di produccion. Un set di produccion. Ja, el a bira, e ta un numeral, dus e ta den grupo. Mes como tin un mancha di pisca, e ta bira grandi. Wa, ma hasta le hace show na ding ding Un rato, entrevista. pap, Bap, bap, No, ke pero men. e ta e produccion nan. Anto, den e caso aki ainda falta un, dus nos ta bai tin cuatro total p'e aña aki di Super. 2024. Sigur di Las Únicas, danki di corazon na tur comerciante cu ainda ta Tambe no, pasobra esei tambe ta un rol ku si komersiantenan no pidi pa toka, bo no tin toka. No, Dus sigur, masha ta hopi danki importante. na tur komersiante, grandi, chikito, hotel, kasino, nos tin skolnan, nos tin e barionan tambe, rotondonan ku ta sende na lus. Masha, masha danki, paso danki na nan nos tin diesinko aña ta eksistí. Super, great. Thank you so much, Chuka. Danki Ah, pa pas. Aha. Anto mi a lubida, si bo tin un Algo bo ta bende asesorio, bela, ponchi crema y ainda bo tambe kier bin bende bo producto na scol. Nos ta bay den diferente entrepreneurs tambe, hobennan tambe cu tin nan por ta t-shirt cu nan ta graba, si bo tin Tarek. Dale Tarek den grandi. Anto segun mi periodico tambe ta bay tey. Great. Si, dus tin diferente negocio chikito cu tambe nos ta duna nan e oportunidad. Super. Pa nan por bende e anochi aki. Dus bin cu cash tambe pa boso por cumpra di nos. Di nos ya entrepreneurs nan, nos hendenan Bin local. support nan. Aha, y a nos tambe como school. Y masha danki un biaha mas tarde pa e oportunidad. Sigur, sigur que thank you so much. Danki pa tin un rato con nos. Arrow tabata Juffrouw Uka. Di parte Ela papi, ela kita bisti yen pechi ki, no? Ela bisti pechi di docente, di organizador di Christmas Village, di como compositor ela bisti un rato kita. Pero tambe como PR di Las Únicas, ah. Aruba, bo ta escuchando den background, esaki ta bo Klompi Oro, Klompi Oro di Las Únicas.